Makgulong A Matala. Metsotso ke mehlano ka morao hora ya borobonga. Ke a leboa ngwana mme o nepile lenaneo ke la Makgulong A Matala. Mommamedi dumela hle sontaheng sena. Ya o dumedisang o seng ha letsatsi lena le letle. Ke thuso Motaung. Khotso ngwaneso. Khotso ngwana mme. Ke kgwedi ya Afrika ke ne ke re ke tle ke kene jwalo ke kene le bana ba binang kgweding ena ya Afrika. Khotso Afrika ho tloha Nigeria ho tla tswa kwano lapeng Afrika Borwa, ho tloha Gambia ho tla tswa kwano lapeng mona Afrika Borwa. Ke a dumedisa lenaneo lena ke la hao le hlophiseditswe nna mmoho le wena mommamedi. Ha o hola ka jeno ko lakaletsa katlao le mahlonolo. Ke bele hape ke o kope hore o ele nna tlung ya kokelo re ke re etele mokudi e mong le e mong motsotsong ona me re fihle ho yena ka thapelo me mantswe a rona maholo e beana fola e ba le tshepo re ho tlaloka. Ha ke tloa mona mmoho le wena mommamedi a ke no siya hobane motho wa bohlokwa haholo re ilo kena lelapa ka lelapa le hlokahalletsweng ka baka la tshwaetso ena e ho buang ka yona matsatsing ana ya cholera. Phephi ho tlaloka. Lefu ke karolo ya bophelo, bophelo ke karolo ya lefu. Ho tlaloka. Ho ye mong le mong ya leng sepetlele ka yona pelaelo yena ya lefu lena la cholera. Ngwana mmehle ho tlaloka. O tla fola. O tla kgutlela baneng ba hao, tla ba le bana ba hao hape. O ske wa lahla tshepo. Ho ya bolokang ka jeno. Hara pula tsena tse nang dibakeng tse fapaneng. Tsamaya hantle. O boloke hantle. O ya neng a boloka maobane. Askisi ho tlaloka. Mommamedi hle ho tlaloka. Lefu ke karolo ya bophelo. Me bophelo bona ka bo bona ke karolo ya lefu. Irobong le sekoto metsotso ka morao hora ya borobonga. Ha ko kope wena mokganni ya le mmileng hona jwale. Itlhomphe o hlomphe le melao ya tsela. O ka ba jwang hang ka qala ka pina ena ka jeno. Jesus is the answer. Pina e binwang ke Teboho wa Hamoloi. O di binela yona hantle na kwele metsotso le 10 ka morao hora ya borobong. Jesu ke karabo. Nthong tsohle Jesu ke karabo. Ha ho motswalle ya fetang Jesu. Chehayo.
Jesu ke karabo. Jesu ke karabo. O kaya kai kapakai, Jesu ke karabo. Bothata bona bo re leng ho bona ke karabo. Boimeng bona bo re leng ho bona ke karabo. Jesu ke karabo. Metsotso le 19 ka morao hora ya borobonga. Eka hawaka wa phumula, hawaka wa robala hantle maobane. Moradi ha so fihli le hona jwale. Ha sale a tsama maobane, ha sale a tsama ka Labohlano. Morali yena ha o mmone, ha sale a tsama ka Labohlano. Le kajeno ha so khutli. Mepelo ya hao ha e monate, ha o hantle hle. Ha o hantle, wa phumula hantle. Ka baka la ngwana yenwa. Ka baka la ngwana yenwa. Ha o tsebe hore na motsotsong ona o hokae. Ngwana ka khutla, mma wa o batla, ntata wa o batla, khutla mono mo leng teng. Khutla, khutla. O etsang? A ko tlohele ho itlama ka dintho tse tlang ho hlola. A ko tlohele ho kena dinthong tse tlang ho makatsa. Tlohela ho ikenya dinthong tse tla ho phoqa qetellong. Tlohela ho itlama ka mabanta a sa o lekaneng. Khutla, khutla. Ba o hloka lapeng. Sale monyane haholo. Sale monyane haholo ngwanaka. O santsane o nkga lebese. O sale monyane. Hore o kene mona mo sontse o kena teng hona jwale. Ska bapalla haufi le dinotshi ngwanaka. O ske wa bapalla haufi le dinotshi. Sutha pela dinotshi. Hamma wa le teng a o khalema. Hantata wa ntsa le teng a bua le wena ka thata. Sutha pela dinotshi. Sutha pele di o hlaba. Sutha pela dinotshi. Pele di o hlaba. Ska wela ntho tseo sa di utlwisising hodimo. Ke rata o kopa o seng hona. Mma o ha phumula. Motswadi wa o ha phumula. Ha robala hantle. O a ipotsa hore na o hokae. O a ipotsa hore na o hokae. Ya hae. Ha o fihla hae o kope tshwarelo. Ha o fihla hae o kope tshwarelo. Ikele lapeng hape ngwanaka. Mma wa o hloka, ntata wa o hloka. Ke bela ke bua le wena. Ke re tswa nthong e o imelang. Tlohela o itlama ka lebanta le sa o lekaneng. Tlohela o ikenya nthong e tlang o phoqa hosane. Tlohela o kena nthong e tlang o utlwisa bohloko ba o kekeng wa khona le o bo lebala. Sale monyane hore o ka nna wa tsamaya o nyamenyamela fela hae. Sale monyane o sa nka lebese hore o ka nna tsamaya o nyamenyamela fela hae. Ho be ka ntle ka mona ngwanaka. Ho be ka ntle ka mona. Yona ntho e tsamaelang eo. Yona ntho eo ya o e tsamaelang eo. Ha e no ngolla lengolo. Ha e tsebo ngola lengolo, ntho eo e tsamaelang eo. Ha e no ngolla lengolo. Le wena moshemane wa ka, ke bona tsela tsena tsa hao tseo leng ka hare ho tsona hona jwale a se tsona. Ke bona tsela eo o seng o e tsamaya. Tsela eo o e nkang hona jwale. O tla wa. E re ko jwetsa ko thetse. O tla wa. O tla wa.
ha se yona tsela yeo inkileng yeo a se yona. Itlhokomele moshemane, ho na le tsela tse ntshang motho bohlale, ho na le tsela tse kgonang ho ntsha motho bohlale, ho na le tsela e kgonang ho phoqa motho ya nahanang hore bohlale jwalo ka wena. Ke a o jwetsa, ke a o jwetsa, o tsamaya tsela ena le ditshehlo moshemane wa ka, o tsamaya tsela ena le dinale moshemane wa ka, o tsamaya tsela e beilweng dipelete moshemane wa ka. Ke a o bolella, ke a o jwetsa, tlohela o tsamaya tsela ena yeo leng ho yona hona jwale, e tlohele. Ha ko leboeletseng tsokolo lenanong la Makgulong A Matala mmo le wena Tabati, ke a o bona Margaret Hendricks, ke a o bona Richmond, ko shebile o seng hona, ke na le wena Ana Makgethe, ke na le wena hle, le wena Mlindi, dumela khara lenanong la Makgulong. Ke bua le ngwanenwa wa ngwanana hona jwale, ke re mo wa keneng teng ha ho ngolwe lengolo le wa tla kopana le lona ke lengolo le wa ke kenga le lebala bophelong ba hae kaofela. Khutla ngwanaka, khutla, tlohela ho itlama ka ntho tseo e seng tsona, tlohela ho itlama ka ntho tseo so ka o di utlwisisa le o di utlwisisa hantle. Tla tswa kotsi wena moshemane, hey monna, hela monna, bophelo a se jeme, bophelo a se jeme. Ha ke bapale ya ke tjho jwalo, ha ke bapale. Tsela eo leng ka hare ho yona ke enngwe ya tsela tse tlang ho phoqa haholo, ke tsela e tlang ho dia. O tla wa ke tsela ena, tsela eo keneng ho yona hona yona ena, o tla wa. Ntho enngwe ke bonang ho wena wa phapha, ha wa tlameha hore o kene dinthong o phaphasela jwalo ka o phapha tjena. Fetile serurubele buti, o serurubele ka tswa rubele se shwa ka pele jwang. Ha o se kenya ka mona ka letsohong o tisa letsoho, serurubele se ya shwa. Ke a kgola bila o tseba ke re serurubele ke bua ka eng. Re ke khutlele hanyane puonyane, butterfly. O fetile serurubele, itlhokomele, mma wa o rata, ntata wa o rata, itlhokomele serurubele, o tla shwa. Itlhokomele serurubele. Momamedi mong a re jo ntate Motaung bana ba rona ha ba mamele, a re ke na le sona le nna serurubele. Se a rorotsa fela, ha se tsebe hore na se etsang. Se a rorotsa serurubele, se a kwana le kwana. Ha se bona mabone a koloi ke sane se ya maboneng, ha se bona fenstere ya koloi, se bona kganyanyana ke sane pa serurubele. Hey, mamela ha re o fa keletso. Bo tsela e botswa ho ba e tsamaileng ngwanaka, tsela e botswa ho ba e tsamaileng, ba ileng ba kena tseleng ena, ba kopana le tsona tseleng ena, tsa ba etsetsa moferefere. Tsa ske tsa tsheya le bona, tsa ba sharp thotsa fatshe lena. Ako mamele, e ba le nako ya hore tsebe tsena tsa hao di mamele. Bula pelo ena ya hao,
mamele. Tlohella o ba serurubele. Tlohella o tsamaya o fofaka o kena mo sa tlamehang o kena teng ngwanaka. Mmao o rata jwang. Ntatao o rata jwang. Ao moshemane wa ka mmao wa o rata. Ao moshemane wa ka ntatao o a o rata. Ho na le batho ba baholo le bona ba batlang ho phela jwalo ka bana. Ho na le motho e moholo le yena e mong o batla ho phela le yena a fetoha serurubele sena seo re ntseng re se kgalema hona jwale. Ho na le motho e moholo ya jwalo a fetoha serurubele. E le motho e moholo a iketse ngwana jwale batle hore re nne re mo kgaleme. A sa entse bana a ena le mosadi a ena le posi mo a dulang teng le mosadi a ena le ntlo mo a dulang teng le mosadi. Ha o monate o phapha so tsofetse ha o monate hape ha o hotle ho ba serurubele dilemo di se dile ka se hona o be khona o bule mahlo ona jwale le modile ntate dile papi. Ile papa. Ho na le motho e mong a moholo ya jwalo ya tlamehang ho jwale a jare boikarabelo ba bana ba hae a jare boikarabelo ba lelapa la hae a jare boikarabelo ba hore mofumahadi o teng jwale a fetohe serurubele jwale a fetohe serurubele jwale. Ha o hotle ne re o kgalemele bana ha o hotle ne re bue le wena re o kenyelletse baneng bona. Ha o hotle o so le moholo hona jwale. Ngwana se popi yena ya o bapala a se toli ngwana ke a o jwetsa. Ngwana se ntho o bapala. Ngwana se kataloko yena o shebang o shebe kataloko o bone batho ba itshwere mathekeng o bone batho motho a rwetse pencil hili o bone motho a rwetse hey ngwana se popi ngwana se kataloko ha tla fela ngwana o so mo tlisel fatshe mo boikarabelo. Ke swabisitswe ke moshemane e mong maobane ha ntse ke shebile ditaba yeo twingitsa qabana le kgarebe ya hae mane Nkomazi ke Mpumalanga. A tshwara ngwana ka loto a motlanya fatshe ka hloho makgetlo ha ba qabana le kgarebe ya hae a tshwara ngwana ka loto hloho kgetlo la pele kgetlo la bobedi ke bone maobane televisioneng ka swaba ka utlwa bohloko bona bo sa tsweng madi ke bana ba rona kena maratong ha ngwana sa le teng ke bothata ha qabana le mmangwana ntho a pela ena hanang ke tla motlusa bohloko ka ngwanenwa o nka ngwana o mo tshwara ka loto o mo otlanya fatshe ka hloho makgetlo hey wena hey ke bua le wena o seng hona betha se kataloko bethe a se kataloko musamo a se kataloko lakane a se kataloko ha le ikwalla le babedi ka kamoreng le babedi la ikwalla ka kamoreng le babedi ya ba ho tlola pina mono ha tlola pina e nngwe ya bophelo ya ba ho tlola pina ya ba o tlola fela se seng se sa binweng fela ya ba o tlola se fela se reng ha o se bina hore ya ba o bina se fela se mo o tlang ha meng fela hey ngwana a se kataloko
empa ka jeno ha ke mono he mo mamedi e motle hona le mo ke yang teng ke utlwiswa bohloko fela kore moshane no ha qabana le kharebe o tshwara ngwana ka loto o mo tlanya fatshe ka hloho makgetlo a mabedi ho ya swabisa ke yona ntho ke buang ka yona hore bana ba rona tloelang ho kena maratong a thata lerato ke ntho e thata lerato ke ntho e thata hle bathong ho hlobola diaparo tsa hao ha se ntho e bonolo ho beha diaparo tsa ho fatshe ho beha diaparo tsa ho ka thoko ha se papadi ntho eo se ka nana hore wa bapala o etsa ntho eo ho hlobola fela ho ntsha seeta se o qala ka seeta pele o so tla bala tse latelang ke eng ha se papadi ntho eo ha se papadi ha se ntho bapala hore motho a bone tempele ena modimo yeo e le mmele wa hao o tloa mona se ka o hlompha le o hlompha o mmontshe tempele ya modimo yeo e le mmele wa hao o tloa mona se ka o hlompha le ho hlompha a o hlomphole e re ngwana a sa le teng a nke ngwana hao a mo tshware ka loto a mo tlanye fatshe a ko tlohela ntse o kena dinthong tsena tsa marato o so utlwisise o sa le monyane man sa le monyane le yena moshimane no o tsamaya le yena ha so utlwisise o thabetse fela o bina sefela sena a re o thabetse fela sefela seno a tsa mono a so utlwisise hore na bophelo ke eng o thabetse tsa fela ngwana ka sutha nthong e tlang utlwisa bohloko sutha nthong e tlang o etsa hore o lle bophelo ba hao kaofela o hloke thabo o hloke khotso o hloke phomolo bophelo ba hao kaofela hobane wena ka wena o ile wa ikisa moo e re ke nke mabenkele go tloa mona ke tlo nka figile molomo ha re o go phumula ke a o kopa ngwanaka ke a o kopa he moshimane he la ngwanana ke bua le wena mona ke le ka hare o sea le moya ke bua le wena mona ke ina le wena motsotsong mona hey tloela o kena nthong e tlang ho hlola tloela o atamela tloela o atamela mo di notsi di leng teng ka ina nako di tlaoloma ke mabenkeleng Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. hona jwale jwalo ka ke bua ha ke bui hampe ke bua mona jwalo ka motswadi ha ke bui hampe hona le monna hona jwale ka ke bua hona le moshimane jwalo ka ke bua hona jwale o ntsene mona re ngwana a soa hae o batla di DNA hona le mong hona jwale hore nna ngwanenwa ha ke tshepe hantle hona jwale e ka re ka feta o di DNA hona le mong ya di hanang yo ngwana reng ho yena ha re ye re lo etsa DNA o ya hana motho ya hana hona jwale khore dintho tse ding re a ikenya ka hare ho tsona re a ho tsona re di shebile re kene re shi ka hare ho tsona ntho tse ding re a ho tsona motho ya ikisa ntho tse ngata tse o tlamang ka jeno tse o tlammeng ka jeno o ya ikisa wena ka wena o ya wa ikisa nthong yo tshwereng ka jeno mfa yo tshwere ka jeno ntho hobane o ile wa ikisa
wa ya go yona wa yatamela ya watamela wa itshwara ya o tshwara nthe o tshwereng ka jeno o iketsitse wena ka bo wena ga ba o loya o iketsitse o sotlwa ke thokolosi ya gago ka jeno o sotlwa ke thokolosi ya gago e seng ya mang kapa mang o sotlwa ke tshweni ya gago ka jeno e seng ya mang kapa mang o iketsitse wena ka o iketsitse ka jeno o theola meokgo gona jwale ka ntho ileng go yona wena self waya wa ba wa kena ntho ya o tlama ya o tlama ntho wena ka wena hey motho o ikisitse tloela re o louwa ke mmao tloela re o louwa ke nkgonao tloela re o louwa ke motho o a isaneng le ena tloela ke tshweni ya gago eno e pepe o e latile ka morathaba e pepe ke tshweni ya gago e pepe e pholle ke thokolosi ya gago wena o e latile wena ka wena e fepe e fe dipanana e fepe ba tla dipanana gona jwale e fepe ke ya gago hey wena o e latile self re kena dinthong go tloa mola re blame batho motho ya kena nthong tšeo kene go tloa mona o leka batho ba bangwe e fepe ba tla dilamuni ke Maria e nyoretswe lamuni e fe tshweni ya gago ya o e pepileng e fe lamuni e re mnqa hanyane e tla o qhala ntho ya gago ye momamedi re qhalwa ke ntho tsa rona e tla o qhala ntho ya gago bothata bo re na leng bona ba jwalo ka motho o na le bothata ba motho a ipolelle nnete yena wa tswa re momamedi la mosebetsi o hlola o tseba gore ntho ena o keke wa e tswetse nnete man wena ka bo wena e ba le nnete wena ka bo wena gore ntho ena aka o ska itlama ka ntho tsebang gore tla o makatsa o sane ipolelle nnete bothata bo boholo ha re be le nnete motho yena ka bo yena a be le nnete a itjwetse nnete gore empa mona motho o batla go lla ka mmaye na le siyo mo o batla go lla ka ntataye jwale a batlameleng gona ya tshwerweng ke masapo skepsele a dutse ha ya tshwerwe ke mangole a dutse ha yeng kgono wa batho a kula a tshwerwe ke masapo motho a batla o tlamang gonae ka ntho a itsebang hantle gore ke yena wa tseba momamedi e mongwe a tshware yane ke a leboa sopo sengwe mothuso re ya ke nnete ntate Motaung ke a leboa thabathi ya gore ke nnete ntate Motaung ke a leboa sebolelo wena ngwana mohlomi ya gore Motaung ke nnete re a iketsa rona Rick Rosa ke a leboa motšhaneso ga gore ke nnete Motaung e mongwe a re yane that's var ke mo shabile mona go maranrang a re yane that's var ke nnete motho yo tsamang le ena o ka jona sa o jwetsa gore ke tla o exposa ke tla etsa gore batho ba tsebe intho tsao ke tla o etsa o ikentse go yena wena ka bo wena wa fufulela kwa mona metsamong wa fufulela wa tsama o iphumula ka dithaole o tlolla ka batho ba bang o ikentse wena ka hare wena self ba tsholo ba buang Afrikaans ba re wena self
Ke nka mabenkele. Yo kacha. Tshebeletso e ratwang. Lesedi FM. O tlo theola dikgapa tsa ditadi mona. O tlo theola dikgapa tsa ditadi mona. O tseba hantle hore wena ko wena ikentseng moo. O tlo theola dikgapa tsa dinoa mona. O tseba hore wena ka wena o ikentse moo. O tlo theola dikgapa tsa dikalakuni mona. O tseba wena ka wena o ikentse, o a tseba. O hloka boiketlo ka jeno ka ntho e tsebang hantle. O a tseba. O a tseba. Jwale o theolela mmao dikgapa tsa dinoa mona. O theolela batswadi ba o theolela ngwaneno dikgapa tsa dikatse mona. O tseba hantle gore no le katse o fetoa moyeng. O no le mankhane o fetoa moyeng. O no le serurubele. O rubela moyeng wa tseba. Ha ke mohlomong o tla re ke entse zoology. Go na le phoofolo eo le tsebang haholo e bitswang lengau. O a tseba hore lengau hangata o tla fumana le batho ba ratang hore ba be le lona kapa ba le rue. E le batho ba ruileng, batho ba nang le matjhesa. Ba na le matjhesa. Ntho e tjhesa motho. Matjhesa tjhelete. Sinogonogo. O fumana hore ke phoofolo e ratwang ke batho bao. E re ko bolelle taba e nngwe eo ke ithutileng yona ka phoofolo ena e bitswang lengau. Lengau ke phoofolo e tsebang hore ha ena meno a maholo a lekanang le ya ditau. E a tseba. Lengau le a tseba hore ha lena mehlare e matla jwalo ka mehlare ya tau kapa mehlare ya kwena. Le a tseba lengau hore meno a lona manyanyana. Le ke la batla ho bolaya nare. Ha re bua ka nare re bua ka buffalo. Lengau le ke la re le lo bolaya nare. Le a tseba hore mehlarinyana ya lona e menyane le meno a manyane le lino lena le o re reng ke la ntja ha le leholo a le lekane le la tau. E a tseba lengau ha le tsoma le dula hodimo mo le kgonang ho bona phoofolo hantle hore e kae. Lengau ke phoofolo e ratang lesedi kore e batla hore e bone kore o tla bona e shebile ha ona le moriti. Lengau ha le hlasele phoofolo eo. Le batla hore e be hantle mo na le letsatsi mo le kgonang ho e bona hore le tla e kgona mme le tla kgona ho idia. Ntho e nngwe ba buang ka yona ka lengau ba re lengau le rata ho iketla. Ke phoofolo e iketlang le ya iketla. Ao batho ba re ke phoofolo e ratang ho iketla le ya iketla lengau. Wow! Le ya iketla. Ao Thiko. He maine tlohle monna o nthuse. He maine. Ntate Motau. Choman. Ho be. Kaucho tata kaucho.
nana o lena le tsama mo momamedi a le batlang teng. Ka utsho tata, ka utsho. Ntate Motaung ha o e phahamisa pina ena. Wow! Ka utsho tata. Ai! Ai maine ma. Ntate Motaung. E re le nna ke phahame. Oh. Maine jo. Ai nana o lena le boemong bo bong. Maine se. Maine ichomane. Ai Ntate Motaung pelo ya ka e hlolehile. Ai. Ke nana o lena ka tsela eo Modimo a le radileng ka teng. Ai maine mana ema. Ho tloha mo qadileng teng. Ha. Ke ha ke ntse ke fumana mehala le pele nka kaya seyalemoyeng. Icho. E reng na Ntate Motaung ho etsahetse jwang kajeno. Ha maine. O tloha le qala nano lena ha o no re taba ena e ka lokiswa ke Morena Jesu. Hallelujah. Wa phahama wa thatika ka yona. O fihlela ibile o tshwara taba tse kgolo. Ai maine. O re ke wena ya ikentse maemong ao. Ha. Ke wena ya iphehletse lesheleshele. Ntate Motaung ke a tseba momamedi wa tshebeletso ya lesedi. Ho na le momamedi ya imetsweng hoseng hona. Ho na le momamedi ya re moruti maina Ntate Motaung nna maemo ao ke leng ka hare ho ona ho bua nnete ke a tseba ke lesheleshele le ke iphehletseng lona empa ke la mpata foufatswa ke lerato. O lerato di ile la mfoufatsa. Ah, maine. Ka utlwa motlakase o matha ditshikeng tsa ka. Ai, how mathe man, how mathe. Ka utlwa hona le kgokahano e ke soka ba ke utlwa sale ke fihla fatshe. Yes. Ya ba ke se ya le nna jalo ka ba bang. Yeah. Thongwana hodimo. Ah, Athe ha ke tsebe hore empa ile sifi. yes. Jwale sentshwasitse Ntate Motaung ha ke tsebe momamedi ya re moruti maine Ntate Motaung sifi sentshwasitse. Kakata. Mona mo ke ne ke le teng ne ke nahana hore ke fumane bophelo ke nahana dintho di tsamaya bothebelele a thiki sifi. Nako ena ha re ntse re tswa re ya kwana le kwana ke ne ke hlile ke bona bophelo a thinyane empa fela ke tekelwa bakeng sa sifi. Kakata. Ke bua nnete momamedi a ka paka official paging ya rona re moruti maine Ntate Motaung. Sifi sentshwele. Icho maine, icho. Sifi sentshwere Ntate Motaung ke utlwile o bua ka bana ba rona re hela. A go hlomphe mmele wa hao. Hallelujah. Hlompha mmele ona o Modimo a o fileng ona. Tempele ena ya moya o halalelang a ko e hlompha. Ntate Motaung a o hlokale hore tempele ena re e phepese re e hampe. Kakata. Tempele ena e tshwanetse e dule e apere. Ntate Motaung ho na le ntho e kileng ka elellwa ka hara Bebele. Ore Modimo ka boyena ba hae o rata motho a mmele o apere. Hallelujah. Moruti maine tswela pele ka taba yena ha Adama le Eva ba qeta ho ja sefate sa tseba ai mara Adama o re faitse. A bua maine, bua hlamana icho. Ai Adama o re faitse. Icho. Wa tseba Ntate Motaung ke kopa ke re ya tshinya Edene hanyane ne mpa fela ke batla ho teka taba yena ya ho hloboka. Ah, icho maine. Adama ha ke tsebo re na o kae. A ko motlise kwano ke motshware ke motloele. Ntate Motaung ke nahana re tshwanetse re tlo bua le yena re fihla ho ntate. A ko motlise kwano ke motshware ke motloele Adama. Molelle re Adama empa monna e soka nnete o jisitse thimi. Ah. O bane Ntate Motaung Adama ke tsebe na o kae jwale a o siefa o ntsa le tshimo ya Eden momamedi wa e tseba taba ena re na le di Sunday school alumni le naneng la Makgulong A Matala a o se hantsa dutse no wa ka ha ikena. Yes. Wa tseba Ntate Motaung no ha ikena ha ya difateng. Ah. Ile ho mme. Aya di fateng no. Moruti maine. Ai, O bua. tla bona na ke maisana difateng. Ha se no ke efe. Hallelujah. Mara efa le wena ma. Ai. Ntate Motaung no a tata o bua le yena mo ka ka dipolelo na Modimo o itsa le kalaja sefate sa tsebo ya botlele bo be le tlashwana.
no ya ra le ke la swa modimo tseba le tla ba bohlale jalo ka ena. Hallelujah. Banna ba bua le Noa ntate Motaung o tse di ka ikenya ka ga ding. Aha. Hai ausio wa tseba e fana bua le Noa ntana ke Noa ntate Motaung. Abua le Noa tshisa le kom. Noa ntate Motaung di shitse di etebile ke ntse di sharp no. Awusuka. Noa ntate Motaung jale kana go tsena ene se di ke ntse di slim fit. Awusuka. O tlo bona Noa na e jwang ntate Motaung ya kana e sale motse. Ausi e ka ga bophelo bo teng mo. Hallelujah. Motho a buang nje. Hallelujah. Noa gata bua le ena e fare e re ku leader bane ho itse ladies first. Ya tloa maino re njwale. A re ku leader ke tla kgona ho bontsha dintho mo mabedi ntshwarele ke tshebeletsong ya Sesotho ke tshwanetse ke bue Sesotho. Ya ba o ya tella Noa pele. Aha. Ha ba fitla di fateng. Hai. Ausi a bona bibele tshojale re a bona. A bona. Hore di tholwana dintle. Media lakatseya ho kajong. Di a lakatseya. Motaung ke kopa o shebe na Noa na e sebetsa kae. E sebetsa ke kopa ke tsebe na nkadima lentswe le feng. E sebetsa ka di senses sa hao. Hallelujah. O bone ho be le takatso utlwe hona mathinyana ho wena mona a qala o kopotsa. A rota. A rota. Ausiana ha se ke nako wa inkela. O mai kore Mathiana a rota o ausielwa ke Ntate Motaung Noa ya mogella. Ba ka retsa na ne o lebsiu ke tlo bua le mema monta ke total na no labsiu le tje. Yeah. Ntate Motaung ausiana Noa ha ya mofa. O engage. Yena ka be. Ke siemo re tla bua le mosetla. Ausiana Noa ha ya mofa yena o inketse. Jwale o tlo blame mama. A isa letsoho a inkela. Yena o itshwaretse moruti ma. Yena a itshwarela pole ye. A re tlisa kwano no. Wena bona pele efa. Ha visto. I bona ilin. Wa usuka. Bibele tshojalo re illa katse. Ntate Motaung o e bone pele moruti maine ke kopa o qete taba ena ya Adama le Eva. Mama e tshwaranyane maine re mabenkeleng ke kopa tshwarelo ba mabenkele a teng kwano ke re wa tswanane o lena le jwang e re ke re tshware mabenkele hanyane fela hai yena a ikisa a utlwa dintho di lakatseha a re butlehe e re nna ke ikise dintho di ne di lakatseha butle ke mabenkeleng. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ke utaba e rona jwale ke nke moramaine ha re ka katengwaneso ha re tsamaye le lenaneo lena ha le Ntate Motaung e ra re matha le lona mathela bukeng ya kgenese kgaolo ke ya boraro temana ya botshelela le qepe ke la borobedi. Mme re qetella taba ena ke ya tloa ho yona. Ne ke re momamedi a ska re mosia fela tabeng ena ya Noa le Eva le Adama. Kgenese kgaolo ya boraro temana ya botshelela. A go nke ka mo maine e tshwa. Ntate Motaung re mosadi itse ha bona o bane sefate se monate o jewa. Hallelujah. Ha bona ha go bona na Eva na wetsa ha bona ha soka ba a etsa gore ha bona fela mahlwa ha bona na le batho ba bothata ba rona ile mahlwa a rona ho bona ke hona ho le mothata ho bona jale re khutle re blame batho ba bang Ntate Motaung re ya ileng a bona ke nna gape ke yena a itshwaretseng ke yena a ileng a tshwara Motaung butle tabeng ya o tshwara re tle ho yona re ilelekelle a bona Noa ha e mofe a bona ha ke tao bona a bona ho se monate yeah Ntate Motaung ha so ka ba latswa o bone mahlwa ha ya bapala di tricks ka yena o sa bona re ka se monate o sa he ka re ho monate mona e ka re ho a jeya mona e ka re dintho moruti maine di boteng re moruti maine mona e ka re dintho e ka re di tlahle di tsamaye hantle ha ka tao bona
ntate Motaung re mme a bona re se kgahlisa mahlo mme Bibele swere se lakatseya ke o hlalefisa se lakatseya ko o hlalefisa Bibele re a nka ditholwana tsa sona Bibele e etsa felwane ho bolela hona le ntho e tlang hallelujah ha qeta ho ja Bibele re a naya monna hae ha qetile ha qeta ho ja ntate Motaung a tseba taba e tibile ka kang hona le bana ba ntseng ba mametse hona jwale ha kena ho ibua o ska e bua ntate ntate Motaung a qeta naya monna wa hae a mo jesa ha qeta ho ja ha qeta ho ja o fa monna hae are Adama adi are adi nka baby uje are adi a ko tshware mo adi yena o nana o ja di fesa thinya no ja matsokos moruti ba ino tla tswa ka tsilele Motaung ha ke re tlohelle o blame batho ka dintho tse rona re di entse hallelujah rona re ikentse ka hara tsona hona le motho e mong kileng ka bona ngotse Facebook mona ha ke ne ke feta ha ke motho wa di Facebook ha ka hallelujah mme ka tseba hore ke pain ha ngola hore le ha o ka rata monna motho wa ba mosuna ka mahafi ha tloa mo khutlela ha hae o tla sala o botla mofufutso butle ke phete ka re ke miss call a le ha o ka rata monna motho wa mosuna ka mahafi ha tloa khutlela mosadi wena o tla sala o botla mofufutso ke mao ke ntseng mo hallelujah ko wena ikentse mo ntate Motaung Paulus epistolong ya hae ho ba Korinthe bukeng ya pele kgaolong ya botshelela temaneng ya 19 o bua ka mmele ya rona hore mmele wa hao o tsebe hore ha se mmele fela mmele wa hao ska ba wa o khella fatshe o nana hore empa fela e le nthonyana yo modimo a yentseng ke taba e kgolo Paulus re na ha le tsebo ba ne mmele ya lona ke tempele ya moya o halalelang hallelujah o le nteng ka hare ho lona hallelujah o le o filweng ke modimo ntate Motaung kgetlong lena lenaneo la Makgulong le re ha o ikenya ka hara dintho di emele wena ka buena batho re nna ho tjena wena o ikentse ka hara dintho ha o ikenya ka hara tsona wena o diemele ntho engwe hape wena ntate maine gore wena motho mofukeng wa ka le nna ke le tau ke le tjena motho tshwantse o be le nnete wena ka buena o ipolelle nnete o itjwetse nnete gore o be maine we ach ntate Motaung ha o sena nnete ho wena o tla fama nnete ai maine ke miss call o tla tshepahala man e phete hape hle ke re ha o sena nnete o tla fama nnete hallelujah ha o sa itshepahala o tla tshepahala man ha Twena qala ho wena ntate Motaung re ko qotse mananeng a dilemo tse fitileng o keke wa fana ka ntho senang yona ai o bua nnete ntate Motaung re tshwanetse rona re itshepahalle re be le boikarabello diketsong tsa rona hallelujah ntate Motaung ke a tseba hore hona le diketso tse ding kapo diketsahalo tse ding tse etsahalang tseo re sena matla hodima tsona tseo nang le matla hodima tsona di laole hallelujah ntate Motaung ha hona motho a tshwanetseng a kganne koloi ya hao ya bophelo hallelujah ha hona motho a tshwanetseng ho tshwara serurubele sa bophelo ba hao maine ka re bophelo ba hao bo hijekuwe ntate Motaung wa tseba ntho a tshwanetseng o e ha ikaba koloi ya hao ka ha re na le di-panic button ntho tshwanetseng o e etse ke hore o tobetse konopi hore ba tle ba tsebe ba laolang tracker hore koloi ya hao e hapuwe ka mahahapa ke ma o thuso ya dite moruti maine jalo o fihlile lenaneo la Makgulong ntate Motaung ha o qala lenaneo lena o itse karabo ke morena Jesu hallelujah mohlang o iphihlella le ka bophelo ba hao hona le motho a bokgannang tobetsa konopo ya mangoleng o khumame o jwetse ntatao ya mahodimong hore ntate dintho di keke tsa dula ka tsela eo di leng ka teng dintho di keke tsa ba ka tsela eo di tsamayang ka teng ka taolo ke fa wena ntate Motaung o na le letsatsi le leng ke ne ke le tseleng e le banka mona ka madadeng a ke tla ke ntse ke thatika mane bo fiede
jwale ke batla ke Tlohella mane ka tseleng ya Miemang Kakata. ke ha ke fumana mohala a ke fumana mohala ba re letsa re le sebakeng sena mo Ntate Motaung ke le ka o yatametsa mona mo tracker ya koloi tshwerweng teng. Hallelujah. Re ka ta o fumana molaetsa o tswang panic button-eng. Jale re batla ho utlwa hore na bothata bo hokae. Hape re bona eka koloi tsamaya mo sa tlwaelang ho tsamaya. Ai. Ntate Motaung ke re ho bona e ka re ke hatile ka phoso bane ke beile senotlolo mona hodima setulo. Ke re ke hatile ka phoso. Ke kopa le ntshwarele ba re ba mpotsana o bolokeile. Ntate Motaung ho a hlokahala hore nako le nako letswalo la rona le dule le ntse le re kgalemela. Oh yes. Nako le nako tshwanetse letswalo la hao le o jwetse le re nna o ntso tsamaya hantle. Hallelujah. Nna o ntso bolokeile na. Hallelujah. Nna o ntso phela hantle. Oi. O ba letswalo ha le qala le nyoloha le ya o bolella le re ho wena ho na le ntho e sa dulang hantle. Ho na le ntho e seng yona. Jwale Ntate Motaung maya o halalelang wa o bolella o re ho wena ngwanaka ska ba etsa. Ska ba etsa o na le mantswe a mang a nhlotseng hoba nako tse ding a re qeta o di etsa ebile re a ipata. Ntate Motaung mathela bukeng ya diprofobia. Mo mamedi re a o Diprofobia kgaolo ke 30. Ke kopa re ke re shebe temana tse tharo fela 18 o fihlela ho 20. Diprofobia tate moruti maine o tlaetse re fa maqhepe ke le feng 540 ana le metso e robedi 548. 548. Ntate maine e ra re ya mono re bela pere tshware mabenkele Pepi tshwara hanyane. Mora maine ke nako. Ntate Motaung o na le potso tse pedi tse tharo tseo re ka ra di shebang empa temana ya 18 ho ya 20 e batla e hlola pelo ya ka. Nako tse ding ha re qeta ho ikenya ka ra dintho rona re batla ho itlhatswa e ba re supa batho ba bang ka menwana temana 18 re ntho tse tharo di teng tse ntlollang. Nka di nne tseo ke sa di tsebeng. Ke mohlala wa ntsu sebakeng sa lehodimo. Ntate Motaung ema mo ha ntsu e qeta ho feta o keke wa e bona mo ileng ya fofa teng mo e fitileng teng. Hallelujah. Empa yona e tla be fitile. O keke wa bona mohlala wa nonyana sepakapakeng. Yona e tla be fitile. Iba Ntate Motaung ha e tswela pele temana ena e reng le mohlala wa noha lefikeng. Ntate Motaung noha e qeta ho feta lefikeng maine e ne tsama lefikeng o keke wa e bona empa ning yona e fitile. Yona e tsamaile lefikeng maine ho na le menyabuketso ya sa bonahaleng noha ke yona e tsebang empa yona e fitile. Ha e tswela pele Bibele bua mantswe ya le mohlala wa monna mosadi. Ntate Motaung e re le mohlala wa monna mosadi ha ona motho a o tsebang. Maine ona motho a o tsebang hona le mo re yang ka taba yena hobane Ntate Motaung dinako tse ding re blame batho re tseba hore ha ona motho ya ka trace mohlala. Maine hona motho ya ka tseba mohlala hore o ya tsahetseng jwale Ntate Motaung ha o e bala le mohlala wa sekepe mahareng a lewatle. Le mohlala wa sekepe mahareng a lewatle. Tsena di qeta ho etsahala Ntate Motaung ha ona motho ya tsebang ho tseba sekepe ho tseba monna le mosadi eo hape ho tseba Ntate Motaung ntsu ke tsona tse tsebang hore di entseng. Maine o etsang jwang?
ditlamorao di teng ntate Motaung ha e tswela pele Bebele temaneng ya 20 mokgwa wa mosadi. Mokgwa wa mosadi wa sehlola o jwalo le wona. O etsa jwang? O a ja. He batho. Ha ka te wetsa ntate Motaung. O itlhakola molomo. A ba reng ho rona? Mme o re ha ke aka ka etsa bokgopo. Ntate Motaung temana tsena ha o di shebile. Di bolela hore le ha mehlala ya hao o ka wa e phata. Empa o tsebe etellong ya tsebang ke wena ha ona nnete. No ai kana ya pheya ya re ha ke ya tsama le fikeng empa mmele wa noa wa tseba. Maine man. Ai kana ya pheya ya re ha nka ba ka kalla sepaka empa le ntsubuwa nnete ya tseba. Ai. Ntate Motaung sekepe se ka nna sa hana sa re ha ke ya tsama le watleng empa ke batla o bolella di engine tsa teng di a tseba hore sekepe sena se ile sa tsamaya moo. Ntate a ka nna pheya a re ha ke tsebe letho empa mmele wa tseba. Itsho. Ke batla o bolella nnete le ha o ka wa apara hantle wa kenya sutu wa kenya tie wa kenya costume wa kenya di Brazilian ha ke tsebe tsa hona jwale nna ke moruti ya morao haholo mmele wa tseba. Kakata. Ntate Motaung ho hlokahalang ke hona mo re tshwanetseng re tlokwala teng itshepahalle. Nnete. E ba le boikarabello ba diketso tsa hao. Nnete. E ba le nnete. Ha ona le nnete wa thusahala ntate Motaung. Ke utlwe bolela hore ha mohlankana ena a ba qeta ho etsa eng ha kena ho ya moo. O sahana empaneng di DNA ha di etsuwa diteko tsena tsa didana ha di hlaha di tla be di mosupa. O bane ntate Motaung o le ka o pata mohlala. Mo mamedi ke bona le mpotsa hore ntate Maine hona le batho ba mpotsang mona ba re ntate Maine jwalo o bala kae Bebeleng re qala ho utlwa. Ntate Maine o bala ho diprofobia 30 Proverbs 30 verse 18 ho ya ho verse 20. Ntate Motaung Tswela pele Maine. Ntate Motaung re tshwanetse re be le nnete. E re le mohlang dintho di etsahalang re nke boikarabello. Ai Sokoloho e qala ha o nka boikarabello. Oh yes. Ha o ntso o blame batho ba bang sokoloho ha e be teng ho wena. O ba lentswe la Modimo le itse e ka re ha re ipolela melato le dibe yena o wa tshepeha hore a ka re pholosa. Maine Ntate Motaung e re ha re kwala nana o lena re etsa thapelo. Ha Mofokeng. Ye momamedi ya tla e bala ke buka ya ke epistolo ya Petros ya pele a bala kgaolo ya boraro temana ya 16 ke bua Sesotho momamedi ya ka re moruti o ntahlile ke kopa o bale 1 Peter chapter 3 verse 16 yona ha o e bala e re le be le letswalo le letle. Hallelujah. Ntate Motaung ha re ka ra ba le letswalo le letle ntate ka lebitso la morena Jesu. Ha Modimo wa ka ka re etsa hantle ha kana wa re qolotsa. Hallelujah. Wa phephetsa maphelo a rona. Sure. Ntate ka jeno lena re ba le nnete. Sure. Re a itshepahalla. Re nka boikarabello ba diketso tsa. Hobane Modimo wa ka pele re sokolo wa tshwanetse tsena tse tharo di be teng. Re phamisa boholo ba hao. O santsha hore thusa ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate. Amen. Ha Maine. Yai, ntate Motaung. O etsang ka jeno? Wa bona buka di profobia e re badileng. O nwele metsi kae hle Maine monna a kompheletsa le o fitileng ho lona a komphe sediba so o ile wa fitla wa nwa o seng ha letsatsi lena hle monna. Ntate Motaung itse ha o phahama ka tsele Modimo ana o sebedisa. Ya ba le hodimo le ya buleha. Ntate Motaung re ke o bolelle hona le melaetsa e keneng ka kgona 15. Yes. Ba re moruti Maine le ntate Motaung re kopa di seminara. Re kopa le ke le tlotla re fa lentswe. Le hore na jwale re dadaiswa jwang, re hola jwang, re utlwisisa botebo ba lentswe jwang. Ntate Motaung momamedi buile.
ke a leboha re moruti. tshwanetse re phethise Tshwanetse re Re fe Modimo phethise. sebaka a etse mosebetsi. Amen. Give me the boo. Oh, give me the boo. Let's say FM. Give one lelo, boo. Give me the boo. Oh, give me the boo. Let's say FM. Give one lelo.